Kuv tus hlub tab tom tsis tau kuv, yuav ua ncuav phom na, tib si yuav ua ncuav phom tsaus ntuj na. Coj mus rau niam tais lub tsev txias na, es yuav qhib los rau lub vas thib 27 Saturday no na, hnub 10 hli no. Tam sim no nws tab tom muab cov tshwv coj los tsau, es yuav npaj cub ib co ncuav phom mus rau niam lub tsev txias na. Lub vij yog lub vij peb yuav thau niam coj los ua qhua na. Tab sis mas kuv ho tsis muab xeb ua lub npe poj niam, kuv muab xeb ua ib lub npe txiv neej los yog nyob kwv cov tij hauv yus lub zos hauv ib lub npe xwb. Ib phiab no thiab ob phiab loj no lub npe ntawd yog kuv tus hluas nkauj thiab. Yog kuv yuav muab tso ua nim no ua lub npe poj niam ces kuv tus poj niam yuav paub hais tias nim no lub npe ntawd ces yog kuv tus hluas nkauj lawm. Ua nkaus hauv na. Tus hluas nkauj ntawd tus npawg xeb ua nim no peb cov kwv tij ntawd ib co lub npe. Ces kuv yeej paub hais tias kuv tus hluas nkauj ntawd tus npawg yog tus twg los yog tias lub npe twg no ces kuv txawm muab coj los mus hu rau kuv niag pub hluas nkauj ntawd. Ces nws teb kuv ces nws txawm hais tias muaj dab tsi ces kuv hais tias ub twb yog tias kuv nrog kuv cov phooj Tag kis no yog 1 moos na, wb sawv los npaj me nyuam mus school tas lawm ces wb tso tshuav no tag ces wb yuav mus tua qaib xwb na. Wb tso tshuav no tas ces wb mus tua qaib na. Khwv kawg nkaus na. Txij hnub niam xiam los txog tav no ces khwv tas tas li na. Qhov tas qhov tuaj, qhov tas qhov tuaj, khwv tas tas li tsis khoom ua dab tsi tag nrho li na. Zoo rau qhov tias los nyob ob vij tsis ua hauj lwm na. Ob phiab no loj kawg nkaus na. Saib seb na. Qhov no yog hoob nyob na. Kuv hoob nyob ces ntoo na, tsis muaj cov phab ntsa dawb lawm. Lub TV, niaj hnub saib TV, kuv hoob nyob, kuv hoob nyob. Me me teb chaws Amelikas no. Hoob nyob na. Daim kas pes no no qub qub na, daim kas pes no tsis yog kas pes, lawv ib txwm pua yog kas pes yuav yuav los pua xwb na, rau qhov kuv lub tsev no lawv pua ntoo xwb ces kuv mam yuav kas pes coj los pua rau kom txhob no no taw xwb, daim kas pes no twb qub qub na. Tej zaum peb muab niam lub ua dhau ces tej zaum kuv yuav mus yuav daim kas pes los pua na. Daim kas pes no mas pua tau muaj ob peb xyoos na. Ti nyiaj kawg thiab na, daim kas pes no na, daim kuv pua no kuv txhav no xwb yuav luag 400 nyiaj na. Me nyuam pheej rau rau khau los tsuj tsuj thiab ces qias neeg tag lawm. Rau qhov no no los lawv tsis xav rau khau los nram zoov, rau khau nram zoov ces khau txhav tas ces rau tsis tshua tau thiab ces lawv muab rau hauv, tso hauv tsev ntau xwb. Thaij me me ua si no xwb na, hais tias kuv lub tsev, kuv lub TV, kuv lub TV tso rau tim no. Qhov no ces yog mus qhov tom hoob kitchen npau tas na. Kitchen npau tas no rau tod lawm. Tom no nws kuj yog ib hoob thiab, ib hoob nyob thiab tab sis mas muab xaws tshuab lawm xwb. Lub no yog nws hoob xaws tshuab na, muab xaws tshuab ua dog dig no xwb. No los yog pua ntoo xwb na, daim kas pes no ces puag thaum xyoo 2010 los tej ntawd kuv khiav los nyob lub tsev no ces daim kas pes no daim kuv pua pua tiam sis los muab yaws coj los muab pov tseg no sis nws txias txias ko taw ces kom muab pua rau qhov no, kom twb tsis txias ko taw heev no ces kuv thiaj los muab pua rau no na. Tab sis mas niam lub tsev txias no dhau ces tej zaum kuv yuav muab yaws pov tseg si na, yuav dua tshiab los pua kom tag nrho. Daim duab loj loj no nyuam qhuav thaij thaum ua ntej thaum niam tais yuav xiam na, ces thaij tag ces niam tais xav vaj mus tsev ces niam tais txawm xiam xwb na. Daim duab no, Tej zaum heev kawg tsum ob hlis xwb duab no. Lub no lub taub dej haus na, tau dej kub dej txias haus los tau. Ces qhov no pais rau tus tom hoob cov txaj pw na. Qhov no rau tom txaj pw lawm. Lub hoob pem no, sab pem no, lub hoob sab pem no yog hoob, hoob no yog tsis meej hoob na. Tsis meej hoob, tsis meej hoob, tsis meej, me nyuam mus kawm ntawv tag li na. Me nyuam mus kawm ntawv tag lawm. Kuv tus tub hoob na, kuv tus tub muaj 14 xyoos na pw hoob no. Nws mus kawm ntawv lawm, tag kis no lawv sawv ntxov ntxov los kawm ntawv na, teb chaws no me nyuam kawm ntawv ntxov na. 6 moos xwb ces me nyuam twb lawm tag na. 5 moos 30 xwb me nyuam twb sawv los npaj ces 6 moos ces me nyuam twb nce npav tag lawm. Ces hoob tom no wb hoob na, wb niam txiv laus wb tus laus hoob. Qhov hoob hauv no yog xi hoob, xi hoob na. Xi hoob. Me nyuam lawm tag, me nyuam tsis tau tu chaw li na. Me nyuam lawm tag li na. Lub teeb no los tsis tau tua li thiab, lub teeb no twb yog, tsam no twb 8 moos tawm lawm los tsis tau tua teeb li na. Rau qhov me nyuam lawv, kuv tus ntxhais no mas nws pw nws nyiam nyiam taws teeb na. Taws teeb ib hmos ib hmos ib hmos li na tus no. Rau qhov nws tsis tau luag thiab tus ntxhais no. Tus ntxhais no mas nws tsis tau luag heev, nws tsis tshua tau luag ces nws twb muaj 18 xyoo na los nws yeej tsis tau luag li. Ces kuv tseem cia kuv ib tug tub yau los nrog tus no pw thiab, rau qhov tus tub yau ntawd no nws twb muaj 10 xyoo 12 xyoo lawm. Ces yog tus ntawd tsis los nrog pw ces nws ib leeg nws yeej tsis tau luag pw lawm, ces yuav tsum yog nws pw thiab. Yog thaum twg nws pw ntej ces nws yuav tsum hu kom tus ntawd los pw thiab, yog tus ntawd tsis nrog nws pw ces nws yeej tsis tau luag pw li na. Tus ntxhais no muaj 18 xyoo lawm. Muab daim duab rau nej saib na. Tus no ntag na, tus me me, thaj duab me me no yog thaj thaum peb nyuam qhuav tuaj txog teb chaws Amelikas no tsis ntev, es nws thaij school. Ces cov no yog cov tsaib no, nws kawm ntawv tim Spain. Ntawm no los kuj yog ib yam na. Ces daim duab no yog daim thaum niam thiab lawv peb tug peb mus thaij rau tim tsiab peb caug. Daim duab no zoo nkaus li thaij xyoo yog 2014 los yog 2013 ntawd na. Thaum no kuv tus ntxhais no tseem zoo li tus no xwb na, tus no yog tus tawm daim duab sab phab ntsa me tim no. Ho tus no kuv tus ntxhais hlob na, tus no, tus ntxhais hlob no nws pw qhov qab daus lawm. Xyoo no nws twb kawm college xyoo peb na, ces tshuav ib xyoos xwb ces nws yuav tas college xyoo plaub ces nws yuav tag thiab. Ces nws kawm tag college xyoo plaub ces nws mus kawm nurse na. Ces kuv lub tsev kuv lam thaij me me li no rau sawv daws saib ua si. No yog qhov kev thaij ua si xwb os. Muaj caij nyoog zoo zoo kuv mam thaij kom tag nrho kuv lub tsev sab outside inside rau basement tib si na. Kuv tus honey mas siab siab kawg nkaus na, nws tseem zaum sawv saum lub qhov teeb thiab mas thiaj li cuag saum xeej es lawv txhuv na. Cov niam tsev siab siab li kuv tus no mas tsawg tus xwb. Tau ib qho npauv hias ntawm sawv saum lub qhov teeb mas sawv txhuv thiab na.